José, el mañanero. Buen día. Dale, José. Dale, don José. Buen día, ¿qué hay, mañaneros? ¿Bien? Todo bien. paz. Qué bueno saludar a la gente que está en sintonía a través de La Bacana. Tú sabes, Manolo, que hay un principio que dice que la primera apariencia es la que vale. Ajá. La primera impresión. Exacto, la primera impresión. Sí, dijo. Entonces, Fotocopia Pepe. exacto. La primera impresión es la que vale. Que vale la primera y Pero- todas las pero demás. todas A veces sale sucia. Sí. La primera vez sale sucia. La primera sale con un lado negro. así. Él mismo la embolla y dice, no te Está la bien. doy. No. esta no. Porque dámela, porque él ama mala fe. Él dice, si te la doy, la va a usar. Claro. En la Meriño me nadie va a respeta comprar esa ley. Di que la primera impresión es lo que vale. Dame 50 copias y cóbrame una. ¿Qué pasa? Entonces, el dominicano es experto en conocer a una gente sin hablar con ella. Ah, sí. ¿Cómo así? Ah, sí. Vamos a tratar ese tema. Cuando tú conoces a una gente sin tú hablarle. Ey. Entonces, yo quiero que cuando yo termine de decir algo, ustedes me ayuden con el ya lo conocí. Ok. Bien. Por ejemplo, si anda en una Lexus del año, pero le tiene defensa de hierro adelante, Ya lo conocí. Ya lo conocí. es campesino. No va. Eso habló todo. No va. Eso lo dijo todo. Es campesino. Voló de paso la jipeta. Eso lo dijo todo ya. El que tiene una Lexus y tiene una defensa de hierro, o tiene delante de que hijo de mamá tingó, No. o es pelotero o es campesino. Sí, es verdad. Eso lo está diciendo José, oyeron. Sí, que lo está diciendo. Mis amigos, Cójalo como Philly en corto. mis amigos peloteros no le hagan caso. Exacto. Porque tú sabes que hay un grupo de gente que dice que no le gusta el programa, Ajá. pero le gusta fingir que no le gusta. Exacto. Claro. Siempre es bueno. Oye, ellos también que no le gusta. No pueden vivir sin este programa. Yo no tengo suerte, lo vi hoy, mira lo que pongo, lo ve todos los días. Este programa, Por eso eso- no sirve. ¿Me Por eso entiendes? yo tenía mucho que no lo veía. Y hoy que lo pongo, mira lo que me... Entonces la abuela lo Hablador. acecha y dice, A que lo va a oír. déjame yo, coger para el colmado. Había el programa que no te gusta, ¿verdad? Va que para la nadie te banca, había el programa que no te gusta, ¿verdad? Y te acuestas a las 2 en YouTube viendo Pero todo. deja el celular. Deja el Ah, el celular. programa que no te gusta, ¿verdad? Gracias. Mira, si en la volvería hacen chiste de pájaro y él no se ríe, Ya lo conocí. Es verdad. ¿Verdad? Y ahora así como que respira. Sí. Sí. Y mira para los lados. así. Hay más temas, él dice. Yo te digo a ti que no tienes que escuchar eso. exacto. No, también hay un amigo Señora, que habla por él. Ah. Que le dice, no hagas caso. Él está callado. Yo no he dicho nada. Tranquilo. O le agarro una mano, le agarro una mano, le agarro una mano. Y él, Eso suena, ¿verdad? Le agarra la mano. Y él hace- él sale en defensa de los terceros. Se están durmiendo los pájaros y dice, pero esos pájaros andan siempre con su dinero. El amigo lo defiende con una tijera en la mano. Le voy a decir que esos temas aquí no lo tratan. Exacto. Aquí no se habla de la diferencia de la gente. Voy a subir el radio. Y él hace- Hay, Pues tem- yo sé por hay qué temas que- más importantes. Sí. Hay temas más ¿Por importantes. qué ellos se debilitan para los lados? Ellos no se debilitan para el frente. No, ¿verdad? Ay, mi amor. ¿Por La qué? delicadeza. Ellos están más blanditos de lado. Porque quedaron en un Y taco. él paga antes que los recorte. Y dice, a 300 que son los recortes. Toma esos 500 y quédate con una de vuelta. Pues tiene que arrollar. Te lo ganaste. Sí. Mira, si ella tiene diamantico en una uña y tiene Samsung, digo, porque no entiende los iPhone, ya la conocí. Tiene un No. diamantico en la uña. Y de Es eso que pega. sí, es Que banquero. tú no sabes cómo es que llamar. Que fue el otro día a un banco a ponerle internet baño. Y la muchacha me iba a romper el celular ahí. Y después, espérate, ve que le doy yo. Con él, Le doy yo. haciéndole con la Sí. uña. Con la uña. Que Choca, pero no lo va a romper, tranquilo. Porque hay mujeres que utilizan uñas y se le olvida el trabajo que tienen. Mira, está bien que tú tengas tu estética y tu uñas largas, ¿verdad? Pero, por ejemplo, si tú sabes que tú trabajas en un súper, en una caja, que esos botones de la caja son perdigones. Cada vez que ella le va a dar, dice, la de la llave, ¿dónde está? Que el código me dio error y cada vez que le doy esta tecla me pongo una uña. Mi amor, es que tú sabes que ese es tu trabajo. Que la por mujer cierto, usa la uña larga para echarse vaina entre ellas. No. Sí, pero bueno, es que Yo la nunca he usa visto un por- hombre de que piropeando No, uñas. No, Pero no. por cierto, ¿verdad? ¿por qué a que a la secretaria de los repuestos la esconden? ¿Por qué? Siempre En en una una cabina cabina oculta. oscuro, una cabina que tú no la ves a ella. La ¿Pero mina. por qué que la esconden? Es sobrina del dueño y se ha comido con 3 mecánicos. de ahí. Sí.
Él la reprocha cada vez que se acuerda. La del repuesto y la de la ferretería nadie la ve. Increíble. Escondida la tiene. Detrás de- una jaula. Tú le pasas la factura y tú no sabes con Una quién tú mano estás en las hablando. uñas. Con su diamante. Más fácil tú te llevas un motor de una jipeta y no a ella. Tú te robas un motor de una jipeta y no a ella. Tú sabes que hembra por la voz. Se ponen bonitas para nadie. Se maquillan para nadie. Comen ahí mismo. Para mí misma. Dele. Mira, si por DM él te pregunta, tú tienes Telegram, ya lo conocí. Así que. Ese es un hombre que su mujer le revisa el celular, pero ella no sabe lo que es Telegram, entonces Y él mismo te pone la aplicación. él le habla por ahí. Este mismo te dice los pasos, tú lo que Mira. tienes que llevar, ¿verdad? Exacto. Y ahí Exacto. Y me avisa por aquí de que tú estés conectado. cubriéndose. Es un hombre que no coge cabeza. No. Porque la mujer ha descubierto. Todo. Ha descubierto Todo. Ya van tres varias. aplicaciones. Y él insiste. Ella nos halló el Tinder. Ella Nadie misma instala le dice. Telegram para bueno. Ya ella le habla moviendo la cabeza. Eh. Porque cuando tú hartas a la mujer, ella la mancha así cuando ven con eso. José Alberto. No, no. Ya no hay más nada que hablar. Este eres tú. El hombre que tiene 3 aplicaciones de calculadora. Es verdad, es verdad. Ah, sí. Oye, el hombre que tiene 3 aplicaciones de calculadora. Ese celular está raro. Ay, ¿Y qué tanta calculadora que tiene? si la mujer abre eso, se acaba el matrimonio. Mira, si él sube mucha historia en Instagram de bebida y vaina en la rumba, pero en ninguna de la historia las mujeres del coro están bailando con él, ya lo conocí. Ese anda más becado con los mineros que tú y en la puca. Ya, es verdad. Sí, porque el que anda becado motiva a los demás para que bailen. Para que le dejen el ámbito para el frontear con la Para que foto. mantenga el ambiente. Exacto. Y él cuida la mesa. Porque cuando el sin ambiente problema. se aburre, el que paga se quiere. Claro. Vámonos. No. Y tú con la garganta por la mitad. Que todavía el humo está por los hombros, que no te ha subido. Y lo chulo de él es cuando traen esa velita, 2 potes, pero está ese círculo de 10 gente en la mesa. Y él tiene el celular así a mano. Dice, caramba, nada más que el pie me molesta para la foto. Pero ¿cómo le digo que se quite? Para que subirlo rápido antes que se la baje. Claro. Mira, si él te dice que una semana en Santo Domingo es suficiente, ya lo conocí. Eso fue un viajero que vino con $82 en Navidad. Bárbaro. Que él no dura más de una semana. Porque él no aguanta una semana en Santo Domingo. Y en su casa él dijo que él vino a resolver unos pocos Sí, papeles. yo Él tengo vino de la diligencia, pues. Que yo vine de un pronto a Santo Domingo. el Por primo, la diligencia. el primo mío que vino para Constanza. Él vino a renovar el pasaporte, pues, dijo él. Tengo un primo que vino para Constanza el 15 de diciembre y se fue el 21, que él no aguantaba el frío en Constanza, que se iba para Nueva York. Oye, Y allá de bando. No. Pero él no aguantaba el frío en los bolsillos. Él no aguantaba el frío en los bolsillos. Vino por Él una, hacía así, sacaba Él escándalo. dijo en los bolsillos, "Sienten, yo tengo un frío en estos bolsillos. vino para una herencia y la herencia la dejaron para Julio. Y le dio frío en Constanza. Tenía que meterse la mano en los bolsillos con guantes porque le daba un frío. Y sacaba escarcha y nieve de ahí. Mira, ya por último, Bien. si están hablando de alquileres de casa y él de un momento a otro te salta preguntándote que qué es lo genial de hacer carbón, ya lo conocí. Es sobrino de Philly. Saludos para la esposa de Philly que le salvó la vida. Y se iba con los niños para no dejarlo solo. La esposa le dijo a Philly, me dicen, pues tengo mis antenas por todas partes. Que Philly le dijo ante la esposa el otro día, le dijo en el viaje, me hace falta el mañanero. Y ella le dijo, tú no haces falta. Ay, no. Pero dame, eres tú. Pero Ay, ven vamos. pero ven acá. Tú no oyes a esos muchachos felices. Está preguntando por mí. Dice ella. ¿Vas tú a creer en esa gente? No es lo mismo sin ti. Me dice que me está flojo. De que yo no estoy. Ya, bueno, tú vayas. Ey, no sé, sus redes, por favor. @José Matos N en todas las redes sociales. Ahí estamos.